Malawi Today. Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli tikupasirani nkhanga zaona ndi Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Takhalani pomwepo. Nkhanga zaona. Ndikulandireni amalawi nonse chigawo chino chakumadzulo lero pa 26 March 2025. Aitaneni anzanuwo auzeni kunena kuti nyamata uchi wa nkhanga zaona Comrade Ntanyiwa wafika pa Limpopo FM kuti timve kwa gwanji. Kodi banki yapya ija chachitika ndi chani? Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Choyamba ndifuna ndikutengereni chigawo chakumpoto kumene amalawi tamva kunena kuti a Commissioner Aruhanga anamangidwa atengedwa limanja mwa polisi. Nkhani zake zosadziwika bwinobwino titafufuza Limpopo FM tapeza kuti a Commissioner Ruhanga amene apanga maupo onse kuti amangidwe ndi mkulu yomoja amene timamutcha Muwanga wa ku area 30. Amuwanga ndamene apanga maupo kuapangira maupo a Commissioner Aruhanga. Nkhani imene yavuta ndi ya maudindo chifukwa pali manong'onong'o malingaso ndi maphunziro. Tikatenga mapepala ndikuona maphunziro a Aruhanga ndi apamwamba, maphunziro a Muwanga ali pasi. Musaiwale amalawi kunena kuti Aruhanga ndi munthu amene maphunziro ake ali aja ochitisa kaso, pamene Amuwanga ndi aja maphunziro awo anangokokeredwa kutenga certificate ya munthu wina kukalowera ntchito ku Malawi Police. So mukhoza kuona munthu wina anapita ku skulu, munthu wina sanapite ku skulu. Ndi nthawi zonse anthu amene sanapite ku skulu mitu yawo imakhala ngati simakoka, amakhala a jealousy, kumpangira jealousy munthu amene wapita ku skulu. Amadana ndi munthu wozindikira, ndi chifukwa inoti Aruhanga ndozindikira amaiziwa ntchito. Apanga upo ndi kuamangisa. Koma chimene akuiwala Muwanga ndichonena kuti iwowa maphunziro awo sakukwanira pa udindo umene akufunawo, chifukwa iwowa akufuna atakhala Deputy Inspector General, pamene ndi munthu wonoti alibe certificate ya MSCE. Tinanena kale pa Limpopo FM kunena kuti Amuwanga anakonderedwa kufika pa udindo umene ali chifukwa chonoti nthawi iyo kunalibe makompyuta, tinali ndi matypewriter. Ndiye chifukwa anali fast pakulemba. Zimenezo zinapezesera mwayi ndikufika pamenepo osati skulu. So Amuwanga ndamene apangisa kunena kuti Aruhanga amangidwe. Amuwanga omwewo ndamene apangisanso kunena kuti Julius Miti amangidweso. Sitikuziwa kuti Amuwanga wagwenikweni ndi chani, ndi nyanga, ufiti, mankhwala ku area 30 kuti anthu akwaopa. Koma ngati pali munthu amene waunonga ku area 30 ndenda Amuwanga ndi kagulu kawo ka Amkintha kumeneko kuli a Jesse Nyilongo. Ndipo amenewa Amuwangawa akupanga zambiri ndi a Jesse Nyilongo. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa.
ndeti kuti kumeneku akuti akufuna angotengana achewa okhaokha ndamene azisogolera MCP Police Service imene si Malawi Police Service koma MCP Police Service. Tikunena pano amuwangawa akuchita mchomanga ndi Jesse Nyilongo, ndi chifukwa chake Jesse Nyilongo ndi amuwanga akunamizana kunena kuti nkutheka kunena kuti Jesse Nyilongo akweza udindo chifukwa chonena kuti iwowa akutha kukwanisa kuseseresa siketi. Popo, we've already tajwa. Choncho amalawi ndifuna kuuzani kunena kuti amuwanga ena mukhoza kuona ngati kuti tikudana nanu koma mutati mupite ku area 30 ku police station akakuuzani chifukwa zimene timayankhula ife zimachoka ku area 30 konko. Ifetu timangokhala timangolandira malipoti kuno chagoncha kuti ndiye muone amuwanga amene amangisa Julius Smith kuti kodi iwowa apanga chani ndi chani. Amuwanga anagwirisa ntchito galimoto ya polisi kukagula simenti ku Zambia ndi kugwirisa ntchito magalimoto a polisi kuthawa custom, ndipo a custom atazindikira kunena kuti pali galimoto imene ili ya polisi ya nyamula simenti anaithamangira galimoto ija. Amuwanga mwachangu anaimbira anyamata MCP amene anakamenya a custom kunena kuti chifukwa chani mukuyimisa galimoto iyi ndi ya bwana. Katundu uja anapita opanda kulipira custom zimene anapanga amuwanga atakagula simenti ku Zambia anathawa custom. Amuwanga chimene anapanga anaba galimoto ya polisi imene inatumizidwa ku Viplai police station ndicho linga chonena kuti isikapanga patrol kuchikangawa. Lero mwina nchifukwa chake ngozi ya ndege imachitika kulibe galimoto yopanga patrol. Inali mission tikozoti inali imozi mwa mission imene anapanga ndikuitenga galimoto ndicho linga chonena kuti kumeneku kusamakhaleso opanga patrol. Amuwanga anaba galimoto ndipo galimoto oyo ndikubwereserani manamba plate ake mmawa komanso munthu amene anagula galimoto imeneyi ndikuuzaniso na Malawi ndafufuza ndili ndi full proper evidence. Amuwanga anaba galimoto pamene akuachitira anzawo zoyipa aziwe zonena kuti zawonso zikwasata. Nde iwowa amuwanga anaba galimoto imene imeneka kuti izithandizira kuchikangawa kuchita patrol kumeneku. Anaitenga galimoto iyi ndikuigulisa ndipo ife ali Mpopo taipeza galimoto iyi ndipo kumene inagulisidwa takupeza munthu amene anaigula taipeza mapepala onse amene anasainira tili nawo pali Mpopo FM. Amuwanga amene akuapangira zoyipa ndipo amuwanga anaba simenti, penti, matabwa mwachidule materials onse a building amene anali ku area 30 kuti apangira chitukuko ku area 30. Amuwanga anatenga zonse ndikukamangira nyumba yawo. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Sindikuziwa kunena kuti inuyo amalawi mukaimva nkhani muitenga ngati yosekesa yomvesa chisoni kapena muichula dzina lina. Tinaona kutamangidwa amunlo tufuna tikonze pale anthu ena mukumati Redison Munlo tikonze amene uchasi Redison Munlo ya Redison Munlo samapanga zawo chifwamba amene uchasi Redison Munlo ameneyi ndi makina wa kumchesi ndi amene anamangidwa.
anamangidwa mongofuna kuti phimba ife ya Malawi. Ndenkhani ya Malawi ndiyonena kuti anyamata azikwanje akuchita demand boma kunena kuti ngati akufuna kunena kuti awamange wina aliyense amene ali pa listi ya azikwanje, boma likuyenereka kupereka 30 million kwa munthu wina aliyense. Ndo panopa boma likunena kuti lingakwanise kupereka 15 million. Nde anyamata azikwanje anenesa kunena kuti ngati boma silipereka ma 30 milioni pasapezeke wina aliyense kukamanga wachikwanje wina aliyense wachikwanje akangomangidwa aulula kuyambira zonse zimene zinachitika kuchikangawa kuti amene amatsogolera ndi ndani ndipo anatuma ndani achula mayina onse panopa ku MCP sikuli bwino. Anyamata azikwanje avomera kunena kuti amangidwa, koma akamamangidwa akhale aliyense atapasidwa 30 milioni Malawi kwacha kuti akamakakhala ku ndende mabanja awo achiteso benefit, asapite kumeneko chifukwa chonoti amachita kutumidwa. Panopa aulula akuti timachita kutumidwa ndili chadi chimwendo banda. Koma akuluakulu ayi kuchuka kwinako ndeti kuti anyamata azikwanje akuchita demand ndrama yokwana 30 milioni aliyense 30 milioni kuti amangidwe, 30 milioni kuti akagone kusero afuna 30 milioni kaya azikapasidwa mabelo koma 30 milioni aliyense apasidwe. Ndi zimene anyamata azikwanje Malawi adimanda, koma boma likunena kuti likhoza kukwanisa ma 15 milioni. Chakumama wako mizi ya kunkotakota imatumiza anthu 5 muzi wina waliwonse kwa Kombo anthu 5 ku chakubwalo la ndege kume kunali bwalo la ndege kuchipatala cha Sopano mizi manager ku Nkhofi muzi wina waliwonse anthu 5 anthu amenewa anapita ku State House kukakumana ndi a president. Anthu 5 boma la nkhotakota tiyembekezeso maboma enawo mizi mwanumo mwachisanzo ndekuti muzi ndinene kumulanje mizi imene ndi maizi wako pang'ono ndekuti muzi wa Mina anthu 5 muzikonzekera kupita kwa Chakwera kwana kutho muzi 5 kwana Male muzi 5 kwa kuchani kuna Mingazi muzi wina uliwonse anthu 5 pali Dongosolo azika kumana ndi Lazarus Chakwera kuti 2025 mumuvotere. Mavuto alipo. Pali njajawidi wina, pali mjanjawidi wina, wakuba wina amene amazicha activist Robert Nkwezalamba. Ndikufuna inu akuchali chikwa Bushiri musamale kwambiri ndi munthu ameneyi chifukwa amatenga ndrama kuboma ndikupita ndikumakagula ma activist. Nde munthu wotereyi simungamukhulupirire
kunena kuti azibwera azikupusisani kunena kuti ineyo ndikufuna ndipite pa ground ndipange ma demonstration onena kuti Bushiri asamangidwe. Chikuyankhula pano mafailo a Bushiri a milandu afika kale ku Blantyre opangira apilu mlandu. So amalawi tufuna tikuziwiseni kunena kuti pali mkulu Robert Nkwezalamba amene akupita kuti azikampusisa Bushiri pofuna kumubera ndrama zake. Bushiri ndofunika musamale chifukwa akabwera kwa inu yemwe akuchokaso ndikumaka kumanaso ndi Richard Chimwendo Banda. So pali anthu ena amene akutumidwa ndi boma kufuna kukupalani mpaka mwa Bushiri amve zoyankhula zanu akatero azipitaso kuboma. Ndiye ndifuna ndikuchenjezeni kuli bwino za milandu yanu Bushiri pangani inuyo mmene mukuonera kuti nditapanga chonchi zithandiza nditapanga chonchi zithandiza. Kunjaku aliko ena akufunirani zabwino aliko ena sakufunirani zabwino. Ndi mmene moyo umakhalira pa dziko lapansi, si onse amene amakufuna. N'chifukwa chake leronso chakwerayi ena akumufuna koma ena sitikumufuna. Chifukwa chani? Watipweteka. Ndi ambiri amene akulira ndi amene sakumfuna Lazarus Chakwera. Ndi ndifuna ndikuze na Bushiri muchenjere ndi amene mchanjawidi wakubayi Robert Nkwezalamba asakupusiseni. Yes, amen. Hello. Yes, Zabilo. Yes. Wale mbandani kwa disme ni nani? Muleni Bilaya. Oh, ibata mapiro abasi yaja ni kani yake ya ubaya ya David gari yaja ya baya ametiate ya magari moruiza ya maganda ngamarenge bomba bali sunga. Let us join us together to pray for an action because Mara is going to have an election never had it before. Bushiri mukweleka kuchenjera Robert Nkwezalamba. Robert Nkwezalamba zimene anapanga ulendo wina amapanga likodi a vice president APP a honorable Chivunde koma achivunde iwowo samaziwa kuti Robert Nkwezalamba akuapanga likodi. Ndi anatenga zimene zija ndikupita kukapasa mabwana ake amene amantumawo cholinga aononge mbiri ya honorable Chivunde. Ndiye Nkwezalambayi ndofunika musamale nalo inu achali chicha ECG. Our nation, let us pray for our nation, our peace. Pamene ndikusendera kuchoka pa programu yanga yankhanga saona ndikufuna ndichenjeze azimayi ndi achinyamata mziko la Malawi kuli programu ina yake imene IMCP kupyolera kwa Mai Gotani akufuna kubweresa akuti anthu asankhe powerful women in Malawi. Malawi tinene chilungamo apa. Powerful women in Malawi ndi Mai Joyce Banda. Mai Joyce Banda anali president wa Chizimayi amene mu nthawi yake tikayerekeza ndi Chakwera bolanso Mai Joyce Banda. Onoti Mai Joyce Banda akanakhala kuti mwayi unalipo ndikukhala ndi zaka zina 5 dziko lathu likanapita patsogolo. Ndiye kuti mizi yochuluka 1 anambiri akanapita ku sukulu chifukwa Mai Joyce Banda amalipirira tu ana asukulu. Ubwino wa Mai Joyce Banda, ubwino wa Mai Joyce Banda, Mai Joyce Banda ndi mayi amene amalemekeza chikhalidwe cha azimayi, amafuna kuti mzimayi akhale patsogolo muzochitika. Mai Joyce Banda. So ngati tinganene kuti powerful women ku Malawi ndi uyuyu Mai Joyce Banda. Ndiye ndikufunseni IMCP Malawi akasankha kunena kuti powerful women in Malawi ndi Joyce Banda, mumuyitana ku State House chifukwa kuti amene asankhidwe kukhala powerful women in Malawi aitanidwa kuti akacheze ndi Chakwera koma akuluakulu anthu akasowa zochita. Powerful women in Malawi
Mai Joyce Banda, mai amene sakugona pakangota 2 days wapita kunja kukapempha maiko kuti tikhululukirani ngongole, pakangota 3 days watuluka kupita uko. Powerful women, ndani amene apikisane ndi Mai Joyce Banda? Ndi ndani? Mai wozipereka, mai wosatopa, kula mai mutalika, ntchito zawo timaziona. Nanga mai ena mbala comrade hey. So Amalawi tisabusisike ndi program imeneyi akuti let's choose powerful women in Malawi. Powerful women in Malawi, Mai Joyce Banda. Taona ntchito zawo zimene atipangira Malawi mukanthawi kochepa. Otoloso Amalawi titaganizaso zina tizangonena kuti tiyeni Mai Joyce Banda, tiyeni atupele muluzi, tiyeni atati taenderani limozi dzikoli muli konzeso. Tikuziwa tu anthu amene wakuti aendere limodzi. Ino dzikoli pakamatatu chaka dzikoli likhala bwino pakufunika anthu amene ali ndi network. Dzikoli likufunika anthu ali ndi network. Ndi mmodzi wa anthu a network iyo ndi nani? Ndi Mai Joyce Banda. Pamene ndi uchoka pa Limpopo FM wa Malawi titamangire ku Blantyre kumene Reserve Bank yapya ndizomvesa kisoni kunena kuti Reserve Bank yapya. Ife tira Limpopo FM tinathamangira, tinapita komweko ndipo takaona zachitika komweko, takumana ndi afaya ndipo azimisa. Chodabwisa ndichonena kuti kumene kunagwira moto ndi kokhako kumene kunali ndrama zonse za forex, and palibe ndrama ina iliyonse, sikunapezeke ndrama ina iliyonse. Kuocha kumeneku achita kuocha mwadala. Anyamata ake omwe aja, anyamata aku Blantyre aja awiri anali gulu limene Loyal Sali Reserve Bank ali ndani. Anyamata awiri aja tinachula zanaja yaochedwa Reserve Bank, koma aocha kokhako kumene kunali forex. Nde agwirizana kunena kuti mbawa ndi nkucha azituuza ife Malawi kunena kuti chifukwa cha kupsa kwa Reserve Bank ya ku Blantyre nchifukwa chake mziko muno mulibe forex. Imene sigwira akuluakulu, imene sigwira mwalemba madzi achule au awerenga. Amalawi osamva zilowo kuzitulukire uku abamo ndramazo, atabamo ndramazo nde aocha azinena kuti ndrama zaochedwa momwemo. Ife tinakafika pompo, palibe paoneka kuti apa pepala likupya, palibe paoneka kuti phulusa apa. Zangopya makabati amene amaikidwa ndalamawo ndi amene apya. Amalawi tisanamizane, ndalama zonse aba agawana MCP atizopangira campaign 2025 kaya awinira kuti Limpopo ndi Comrade Ntanywa. Ndikufunireni usiku wabwino Amalawi nonse konse kumene muli, munalindire Comrade Ntanywa pa Limpopo FM program ija ya Nkhanga Zaona. Wawewa iwe ni banjala ulinesona kisimu ya tunaeni bereba mutu babo.
kwa njia kwa